Croeso i Reslo! Melvyn Nuggets Keith ydw i ac efo fi mae TJ Travis. Ti'n iawn TJ? Dwi dda iawn, diolch yn fawr iawn i chdi Melvyn, sut wyt ti? Dwi wedi bod well. Heno 'ma, da ni'n cael gweld Cade Callus yn erbyn Kid Cymru yn Dinbych y Pysgod. Kid Cymru efo'r adfantais o bod adra. Cade Callus yn neud i ffordd lawr i'r cylch sgwâr. Mae'n cymryd ei amser. Sbia faint o ddychrynllyd mae o'n edrach. Sa chdi'm yn licio mynd i'r cylch sgwâr efo'r dyn yna, Melvyn? Swn i chwaith ddim yn licio mynd i'r cylch sgwâr efo Kid Cymru, ond nes i gynna. Dwi yma efo arwr reslo Cymru, Kid Cymru, a heno mae Kid Cymru yn mynd yn erbyn Cade Callus mewn ornest rydw i wedi galw yn Battle of the Cades. Kid Cymru, Cade Callus, be ti'n feddwl? Tro dwytha, fe ath pethau ffordd Kid Callus, ond heno, yn y De Valence Pavilion yn Henby, dwi'n addo, fi fydd yn cerdded mas fel yr enillwr. O, mae o'n hyderus. Swn i'n poeni am Cade Callus. Wel, doedd gynno fo'm lot i ddeud o fan'na nag oedd? Nath o, nath o heglu o 'na ofn dwi'n meddwl, a dim d'ofn chdi. Na, achos mae o allan rwan a mae o'n chwifio'r fflag! Sa Sais yn neud hynna efo'i fflag, sa chdi'n cwyno. O, dwi'm yn licio hynna, dwi'm yn licio hynna o gwbwl. Mae'r gynulleidfa yn Dinbych y Bysgod wedi cynhyrfu, a dwi hefyd, rhaid i fi ddeud. Na, dwi'n anghytuno efo hyn. Cymryd mantais o'r crowd 'di hynna. Cade Callus yn barod wedi codi Kid Cymru fyny a'i wllwn ar ei wyneb. Cade Callus yn mynd, mynd am y headlock. O, oh, a mae Kid Cymru wedi troi hi rownd. A mae Kid Cymru efo arddwn Cade Callus rwan yn rhoi yr pwysau ymlaen. Ond mae Cade Callus... O, oh, mae'n eili, mae'n i. Kid Cymru yn bod yn anuddfed unwaith eto fo'i benderfyniadau mewn match. Ac no way bod o'm di curo fan'na nag oedd? No way, mae Callus lot, lot rhy gry. Mae Cade Callus... O! Oh, mae Cade Callus yn cael ei fflipio ar ei gefn! O, no. Cade Callus yn hitio'r mat yn galad. Mae'n codi ar ei draed. O, di ddim yn edrych yn dda i Cade Callus. Mae Cade Callus efo mwy yn, yn ei locker na mond paffio. Di o ddim... Di o mond yn paffiwr. Mae o yn wrestler. Mae'n wrestler go wir. Di ar y Kid Cymru. O, Kid Cymru! Kid Cymru efo'r spin kick! 1, 2, 3! Nefar! O, o'n i'n meddwl bod ti drosodd. O'n i'n meddwl bod ti drosodd. Dydy hi ddim. Watcha hyn, os bia hwn efo'i tassels. Lle mae'n meddwl fynd? I'r ffair? O, i'r llawr. I'r llawr mae'n mynd. Llawr. Dyna mae'n haeddu. Gwisgo 'tha plentyn. Manny Callus. Da iawn, Callus. Defnyddio bob tacteg sgynno fo yn ei Kid locker. Callus yn crogi Kid Cymru wan. Be mae'n mynd i wneud o yma? O, glwsoch chi! Fath! Thwac! Thwac a hanner! O, a headbutt. Biwtar. O, mae Callus efo'r penglog! Un law dros i benglog o. Mae di gafael i benglog o, fatha melon. Melon gwan. Melon dŵr. O, sbia, mae'n gofyn ni arddwn hefyd. Double melon. Double melon. Mae'r... O, drosodd. Mae'r cloi ar y penglog. O, mae Kid Cymru cwffio nôl. Dyw ddim drosodd. Dyw ddim drosodd. Kid Cymru yn gael ei... O, mae'n gael ei... O'n i'n meddwl bod o efo'r adfantais. Ond o, mae o'n nôl efo'r adfantais. A dyma fo'n mynd eto efo'r flips! Yn fflipio dros y lle! Methu, mae di methu! Flipping heck! Welsoch chi hynna? Cade Callus yn mynd am y llygad. O, mae ni, mae ni, mae drosodd. Melvyn, rhod y drones ymlaen, da ni'n mynd adra. Mae drosodd. Ylwch ar nerth y dyn ma, ond mae Kid Cymru yn gyflym. Gwatcha fo, gwatcha fo, stalkio chdi tol. Kid Cymru wan, be mae'n mynd i wneud o yma? Dwi'n meddwl bod o eisiau'r DDT! Na, Wedi DDT! DDT! Mae drosodd! Mae drosodd! Kid Cymru fuddugol yn Ninbych y Pysgod! Tan tro nesa! Yn Ninbych y Pysgod! Reslo! Reslo!